e te tahi mau tuhaʻa tautururaʻa ia tātou. E tuahine Phyllis, pāhonoraʻa i niʻa i te 500 mirioni e tārahuhia ra, e ʻōpuahia ra i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e tārahu i te fenua Taina, e ʻo teie pāhono atoʻa mau tō Nigeros i niʻa i te parauraʻa a Tevarua Phyllis, e aha nā terā 37 miria i te faʻaʻohipa ʻoiʻoihia, ā? E tuahine Phyllis. ʻOia, ʻaita tōʻu upoʻoʻinohia atu ra. Ā? ʻUa ʻite au te fifi o tō tātou fenua i teie mahana, nō te mea ʻua faʻaea mai i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, e mea reva nō te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Parau mau, ʻaita ʻo Teva faʻahou i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻaita paha ʻōna e pāpū mai te reira. ʻAita ʻōna e māramarama ra te parau e parauhia ra, ā? Parau Tahiti tātou i teie taime, te fifi ra ʻōna i te reira vāhi. ʻUa parau au, mai te peu ē, e hiʻo mai tātou i niʻa hoʻi i te tāpura ʻohipa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, pāpaʻihia ʻōna, matahiti 2025. E ʻere te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira mai rātou mea ʻāmuimui noa mai terā. Tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, matahiti hau i teie nei tō mātou feruriraʻa, nā hea i te arataʻi i tō tātou fenua. ʻIa parau mātou ē, e 500 mirioni rahiraʻa ʻohipa e tano ʻia faʻatupuhia i roto i tō tātou fenua nō te roaraʻa 15 matahiti, nō te mea, mai terā hoʻi e parauhia mai nei nā ʻō nei, i te mau matahiti atoʻa e faʻahepohia te fenua, ʻia māʻiti te hōʻē faito moni, 30 miria, 35 miria, nō te pae o te faʻahoturaʻa, budget d'investissement. ʻIa hiʻo tātou i tō tātou mau ʻoire i teie mahana. Tē vai nei te fifi i roto i te mau ʻoire, tā rātou assainissement, nō terā pape viʻiviʻi e tītauhia e faʻamaʻaro i teie mahana. Tā tātou pape mā, ʻua hau te 100 mirioni. ʻIa ʻāmui na tātou te rahiraʻa o te mau ʻōpuaraʻa nō tō tātou nei fenua i teie mahana, ʻua piri te 500 mirioni, mea ʻaita e parau ē, e haere e tārahu 500 miria. ʻO vai te taʻata maʻamaʻa e nehenehe e haere haʻavare i niʻa hoʻi i teie tumu parau? Terā 500 rahiraʻa miria ʻohipa, e hōroʻa tātou i te hōʻē fā. Mai te peu e rave taʻata paʻari tātou i te ʻohipa, ʻere? E rave tātou i te hōʻē fā nā tātou. Terā 500 miria. Faʻanaho tātou i tā tātou tāpura faufaʻa. E hiʻo mai tātou i te mau tauturu a te hau farāni. Hiʻo mai tātou i te mau tauturu a Europa. ʻEre? E hiʻo atu ai tātou, e aha tā tātou e haere e tārahu. ʻIa au i tō tātou pūai, ʻia au i tā tātou faufaʻa i roto i tā tātou ʻāfata. E, mea ferurihia teie mau parau. ʻIa rātou e tāviri noa te parau mai te huru. E taua taime ra tātou e ʻite atu ē mea, te mea hinaʻarohia, mai te peu hinaʻaro tātou e faʻatupu i te tiʻaraʻa ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, e hiʻo ātea, ʻia parau mātou te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, roto i terā mau ʻohipa, e parau mai te feiā, e, ʻo Flosse terā e tāna mau manaʻo, e! E tano ʻia hiʻo ātea tātou, hāmani tātou i te hōʻē tauraʻa manureva, ʻeiaha e patepate noa. ʻEre? E hiʻo te hōʻē tauraʻa manureva, e nehenehe e fāriʻi terā mau avion rarahi, ʻua ʻite ʻoutou i teie mahana, ʻua rarahi atu te mau avion, e ʻita e nehenehe e tau mai iō tātou. ʻUa haʻamata mai ʻoe e parau. E hiʻo tātou i te reira vāhi, ok. Faʻaʻite rā paʻi ʻoutou. Tā mātou mitoraʻa, tā mātou mitoraʻa, e mitoraʻa ātea, ʻere? ʻEre te mitoraʻa tamariʻi. ʻŌpuniraʻa noa teie nei tuhaʻa parau, nā 500 miria, e parau haʻavare te reira. Parau haʻavare, mea pāpū mai te. Nā ʻoe i haʻavare mai ia. ʻŌna terā e haʻavare ra, e taʻata haʻavare teie, nō te mea, tē onoono ra ʻōna, ʻāvaʻe hau i teie nei, ʻua piahia i roto i te mau veʻa. ʻUa pāpaʻihia 500 miria tārahu. ʻUa piahia i roto i te mau veʻa. Pāpaʻihia? Mai tō mai ʻoe te pāpaʻihia 500 miria. Te ʻū Les Nouvelles de 18 mai. ʻIa taiʻo maitaʻihia i teie mau parau. E haʻavare tā ʻoe parau ra, tē vai ʻoe nā reira te poritita. ʻUa ʻite tō tātou huiraʻatira, ʻo vai te mau ʻaivānaʻa i roto i te parau, te haʻavareraʻa i te petaraʻa i te huiraʻatira. ʻUa ʻite tō tātou huiraʻatira. E 39 tō ʻoe matahiti. E 39 tō ʻoe matahiti. Mai te peu nā reira ʻoe te haʻamata, ʻaita e maoro ʻoe ʻua fera. ʻAita e haere. Nō reira, ʻua ʻite tō tātou huiraʻatira, nō te mea ʻaita vau e hinaʻaro e ʻāpeʻe teie mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou. E haere tātou i mua.